Bolesław Leśmian, Anioł. Czemu leciał tak nisko ten anioł, ten duch, sięgający piersiami skoszonego siana? Wiatr rozgarniał mu skrzydeł świeżący się puch, a od kurzu miał ciemne jak murzyn kolana. Włos jego hartowana w niekochaniu miedź, oczy płoną miłosnym nieskalane szałem. Snem wezbrała mu w skrzydłach niewiadoma płeć, kiedy lecąc sam siebie przemilczał swym ciałem. Może zbyt go zobaczył lub uwierzył zbyt, bo w niechętnej zadumie przystanął w pół drogi i znów w oczach mu błysnął nieczytelny świt, gdy do lotu pierś tężył i prostował nogi. Rosa jeszcze mu zziębła na wargach, a on już piętrami swych skrzydeł ku niebu się wzbielił i ogrom ciała oddał bezmiarom nas trwon, a jam się do niebiosów wówczas onieśmielił. Odtąd, gdy wchodzę z tobą w umówiony park, gdzie światła księżycowe do stóp nam się łaszą, w twych wargach szukam jego przemilczanych warg i nie wiem, co się dzieje z tą miłością naszą.